Chini main motto hwnkhe mo hai, chwng hopung sapung program khlai laio, hopung glang glang ai program khlai laio, chwng twrwk twrwk hopung ayani phaising chwng thanglai tonglaio. Hwnkhe chwng mo hai kheno uansuk laikha chwng tini duita team tubui kwthalai chwng oro phailaijak Hirapur Radhamanik kamio. Oro obo wngkha chini uansukmung wngkha mo hai, chwng tini oro kisa, tini o para o kisa khwnao, a para o kisa mo hai kheno chwng o hopung ai jita program khlai laimani obono khaiklainani phaising chwng thanglai tonglaio. Hwnkhe tai bosor kaisa program khlai laimani chwng tini chwng get together bo wnglaikha dol ni wngwi. Hwnkhe o jaga o tongo chini Tipra Hukumu Bodol bai Kungbara Musical Bodol. Tei organize khaikha Ragini Hukumu Bodol in collaboration Kungbara Hukumu Bodol. Hwnkhe wngkha bo tai chwng o amchaini je okra chakra rokno tabuk kwchangmani jora ba, kwchangmani jora hwnwi chwng ri kutung rok kisa baklaikha. Hwnkhe tai kamini, kami amchaini borok rok bo chwngno belai chubakha, belai hambai ma rwnai chini Hirapur kami amchaini joto takhuk tei bukhuk songno. Chini obono naimung, chini obono sanani muchungo, tai ang hai rwchabwi tongnai, chwng hai rwchabwi tongnai, team twi tongnai joto takhuk songno obono sanani muchungo. Norok bo amjok lai di je chwng tai hopung ai program khlai liya. Hopung ai program khlai kha hwnkhe tamo abo ang bo nosto wngo, ang bo ani bo chaya wngo, ba nainani bo chaya wngo, chini society ni bo chaya wngo. Agini siming tabuk sak jora chwng hopung glang glang ai tongo, abono chwng je tabuk observe khai naimani agini bai tabukni onek pherlaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe tamo nukjak, rwchapmung khnanai kom, tongthok tongnai mang besi. Aboni bisingo chwrai khonai rok belai tongthok laimani laijak kuk. Haini bagwi chini society o kisisa abono twi kok kwbang kasalai tongo. Okra chakra rok chwngno sao, norok hopung glang glang ai program khlai laimani rok, norok mwthak lai sidi, mohai rok hinwi kutukjakma bo tongo, sajakmani bo tongo. Aborokno uansuk laino chwng tam khlai kha, phaidi hwnkhe chwng self chini team rok chwng program organize khlai laiwi thanglaiwi hopung aya je program rok khlai laiwi chwng phunuk lai se mano. Hopung aya program khlai kha hwnkhe tamo khwna ai chini je samung tangbara rok tangna nangmani haba thangna nangmani, kebo hugo thango, kebo kheto thango, kebo porina thango, kebo haba nogo thango, kebo nukhungni samung tango. A tangthani tai kasukjakmung ta se chwng omai hwnwi chwng hopung aya je program khlainani phaising chwng thanglai tonglaio. Obo wngkha aboni first step, hopung aya program khlai lainani bagwi chwng amjok laimani. Oh, chwng phai nuk phaikha je oro nini bagwi ri kutung. Aboni meaning ma, aboni samung khe tamo? Nini bagwi ri kutung, obo wngkha program ni kaisa bumung narwkha. Program khlaina thangkhe to kaisa bumung nang bwla. Hwnkhe nini bagwi ri kutung hwnkhe chwng to oroni okra chakra rokno chwng kisa o masing jorani je ri kutung baknani hwnwi phaimani ba. Hwnkhe nini bagwi ri kutung hwnkha hwnkhe je manai bini bagwi ni ri kutung amai kaisa ekta theme khlaiwi chwng khlai laimani kok se. Amo hai khe khorok bwswkno norok ri kutung bakha? Aw, chwng tini ri kutung bakha total 30 jon, 30, abo bo okra chakra, means chakra wngjak kuk. Je bura, bura bwrwichwk, je chukya, omo hai borok rokno chwng yapharkha. Borok bo khub tongthokjak kha, chwng bo belai tongthok kha, omo hai borok rokno omo hai khe rwi. Chwng bisi to rwi maya, just ri kutung kangsa rwkha. Kwbang rwi manya phano chini muchungmani abole chwng tam sanani success wngkha hinwi ang kha chongo. Tamo hai je panda je chengjakmani, omo ki puila da, o bosor da puila chengjak, naki aboni se swkang wngwi de phaijak? Na, program to taklai chwng obono chini first. Chwng omo tabuk bosor bosor no chwng omo hai bisao waisa program khlai thangnai. Wngwi mano abo masing jora, wngwi mano abo koloma jora. Hwnkhe chwng specially chwng omo hai masing jora o chwng mo program no khlai thangnai. Hwnkhe tini tei kaisa chini panda tongmani dibor jora o health camp khlainani kaisa tongmani chwng oro. Health camp khlainani khlai manliya. Abo hangrai pai chwng o jaga o teisa pai chwng health camp khlai lai phinai. Amo hai khe chwng kok rwi bo kwlangkha chini o amchaini borok rokno. Hangrai laimani yagulo chwng chini o bodol no phai chwng teisa health camp khlai lai phinai chini health ni borok no tubuwi. Omo hai khe chini uansukjak, hwnkhe drug awareness no twi chwng samung khlainai tabuk bwskango. Chwng thangwi rwchapkha, hopung glang glang ai rwchapkha, abo simi ya chini naharmung tabuk. Chwng kami kami o thangwi chwng drug awareness program khlai lainani, obo chini ekta chini samung bwtango tabuk nahar laijak. Bwskangni yapri simung ba bwskangni naisingmung rok khe bahai? Moni sai teibo kaham khe khainani uansukma rok da tong? bwskangni naharmung omo no wngthung, omo haino muchungo, omo haino wngthung je chini o je samung bwtang teibo kuchuk kotor teibo phuarjakthung chini o Tripura hasteo ha kotor hayungo omo hai khe teibo pirjakthung omo no naio. Tai lukurokno ang chubachu sano, chini o samung bwtang, samung tang bwtang, samung tang thani o norok bo chwngno chubadi, norok bai, ang bai, chwng bai pal baksa khe samung khlai kha hwnkhe chaya no chwng charwi manani bisile ler glak, omo hai hinwi ang kha chongo. O ri kutung paithidi bakthini o nokni bodol ni wngwi simi da naki kubun bodol rok bo nokno chubachu rok rwma rok da tong? Au, oro to chini bodol ni bagwi siming no, chini bodol siming no chwng ri kutung rok jaman mani kisa misa pai tuphai laijak kha. Khe aboni bisingo sound no samung khai tongnai takhuk chwng bo borok chwngno kisa chuba kha. Tai to chubachu to tai tamo hwnani chini bai chwng se ta puila chwng sa gramani ba sponsor rok bo chwng omo hai rok manya, sponsor rok bo manya. Tei Tripura ha o to omo hai sponsor company rok bo sponsor khainai rok kwrwi. Jengmani chwng chini wngwi no chwng samung khlai yapri bwskango chwng senai hinwi chwng khasong laijak tabuk phan thansa khai.